fáilte rómh a cháirde I ré go dtí ollscoil Chathair Beo Clia drochaimsir going an sa the Cluiche Ceannais Yoplait I Chonchúir. Taobh an saha Sorcha Furlong mBan Beo Clia cad ceapan tú hain faoi chinéireach agus faoin cluiche inniu Sorcha. Yeah, bhí mar rá cúpla nóméid ó hin go raibh sé níos fearna an é ach tá an gcuid rééis peocha sús beagání in nnius féile le eáil sa an scáilán an sin ach tá meagsú le cluiche maith tá an fuair nó á clia imethe agus tá ceappa go mbeidh UCC ceappa go mbeidh an bua acu san aniu ach caiigh siad buaile ar curtha ó trí bliana hin ó scoil limní so tá meagsú le cluiche maith agus ionta go bheith arais ag curraní crothóir mar ní raibh an deir seachtainna ann ar feadh gá bhliain anuas. Cinnte faoi sin rábhlíonn dochar le creidún cad ceaptú faois na cluiche inné agus cé ceapan tú bmhótha gniuh. Well, tá ceappa go raibh taspántas má ag winter Kirkig bhí mé féin agsúil go mbeadh an bua ag DCU inné so bhí mé antóca lena chuid taspántas agus ghlach siad lena cúil nar a tháinig an deistómh agus ar an taobh eile os go limní bhí tús réisiúnta meall acu ach tháinig siad isteach in san cluiche agus bhí siad a bhfad níos fearr ná winter galamh so tá ceappa ón gá taspántas inné go mbeadh an bua ag winter limní ach ní féidir aon rud mar sin a bheith cinnte leis an fuair seo ó chuircaigh. Sinné go háirithe in éagané agus UCC in ag DCU mar bhí sé just do chuirte mar chinéireacha. Ach rudí fésan sa, raibh mi tríd na fórnacha, rud go as nóid neomh. Ahrú bháin do chorcha an san, há chuomh fórd sa chóil, tar fór le bócach inné gluthe eile. Rosie Corkery, Jenna Gorman agus Sarah Leahy an san sa cúlathe. Judy O'Sullivan, Isabel Sheehan agus Laura O'Mahony and son in sa lechúdathe agus an 10 ahrú an son de chorcha ha Mary O'Connell imethe agus is stig de siúd ha Katie Horgan. Ig modans taobh an son sa tosa Kerry-Ann Hogan iver de Emma Cleary iver Haindiag agus iver dói Ciara McCarthy. Ha lán tosathe anach ein séireacha ag UCC Tráchtairí in Jobh Anna Cleary agus Katie Quirk agus Saibh Lear din of Anna chud de máiste inné go háirithe Quirk an son I lár. Dul imnach Tráchtairí in Jobh ha ben fortláirige istig sa chóid sin Rosie Landers os a cóirmach an son Aoife Malloy, Siofraní Chonaill agus Catherine Ní Bhuid an son Ciara Needham agus an tarna captain co-captain Jobh Roisin Ambrose agus taobh Erica O'Shea. Niamh O'Connor agus Ashling Reedy an son I Lord Parker. Iver dead in zinún as Tráchtairí in Jobh istig de siúd ha Zara Faye an son iver a Faye Cahar. Iron Fitzpatrick agus Derville Byrne an son mar lechúdathe taobhdéithe agus is stigs na tosathirí Anna Láidre I ag Sorcha ha Éiris Marcy, Fianna Tangney agus Hannah O'Donoghue an son the UN Tráchtairí in Jobh. Bei Shanna Jochar stop a chuir leis na tosa sin ar an dáhéamh in Jobh ach go háirithe tosa limní a thorcha. Cad ceapan tú gur féidir le corca déanamh in Jobh dó? Yeah, tá ceappa go bhfuil tosa den céad sco ar an dáir an ach go háirithe an lína lán tosach sin bheadh sé magalóir daon chun tá Hannah O'Donoghue agus Fianna Tangney ann le Ciarí a fanna mlínta inis agus Éilis Marcy tréis a bheith ionach go mlína craobh na hair an búte eici leis an glob Hannah féin agus bheith sé agsú le craobh na hair an eile a chur leis an méid atá búte eici agus ar an taobh eile Saibh O'Leary le chuircaigh agus bhí Katie Quirk in comá. So seo sin, Johnny Murphy is stig ó chearlach mar réitóir Tráchtairí in Jobh. An na ghaoch láide go leor an son mar chéan sibh ha bratacha Yoplait san le feiscint ag boga ón taobh chlé go dtí an taobh dheis. Beánaí fearing a chumá agus a rís mar a bhí le feiscint inné ag na cluiche le Ceannais. Droch cníireacha ar a dálamh Sorcha. Beánaí gaiinmh caiiteach go fearr Park Tráchtairí in Jobh, nádar dhéanamh sé mór an bhas
Yeah, tá job ionach déanta ag na daoine go léir an seo formar fáilte is fé ó Jerome agus náil ag an gceata an sin ag tactasteach agus tá ceap go bhfuil an páirc brethniú go háir leis an cnéile atá feice going. So tásúlam go maiid seansa going na tosathe ionach seo eáil agus go maiid glóir Peil ma óstar cóir amach aniu. Chun dé, seo ag má se. An mar fiidir sníoró cáitisteach aige. Fortune sa. Ag limnach a Tráchtairí ar heb má bhíise. Cáitisteach DCU sin. Stachan sa go Donahu. Cáitisteach cé leis an darn. Teachtam ggóin an son. Ídam. Cáitisteach. Son go dtí Fitzpatrick is tódam. Ceannais Fitzpatrick leis an gíad scór an sa. Das loch the UL. Tráchtairí na Neomh sníomh Fitzpatrick a chur a tús le cuasaí. Scóir ionach an sin ó Róní Fitzpatrick. Bhí mé rá an sin an gcuid tá sé dechar donna cúbáir agus deisínta an sin ón kick. Cáthóir man son, déanta agus taispáint an son is tócha an ghaoch láidir sin agus catúhóin son cuimh fór faoi bhrú maidteach. Tá limnach a chur brú ar cúlathe ón kick amach an son agus scóir áling foiite an son ó Tangi. Dair go mála chuircaigh an sin an kick amach go bhuachan teach ba sé dechar arthú in san céad leathan seo é sin dhéanamh agus dul isteach in san nglaoí sin. Sé cinnte. Fós loch agus Corcaláin ábalta chur d'isteach cosint an sco iné in ag DCU agus stocha go ábalta rud céine a dhéanamh inis. Iad a bris amach an uair seo agus begáin spás fuitico benach ein séireach an sa. Katie Quirk leis líróid, Katie Quirk a láin ábalta an líróid a hógan agus roch leis. Katie, fós Katie agus ar an David yes, díirech ar héan dá bheitise an son ó Katie Quirk an chiad díirecht an son ó chorca. Rinne siad go maith é a chur sios go dtí an taobh eile an fórc agus tá siad a brú suas inis fósa chur brú ar an gcéic amach an sin agus obair ionta cuitheú. Déanta go maith chuiréis an sa, teach le Lóró Mahony. Chur siar an sa dí Cleary. Cleary ar istí Quirk, lergó siad Quirk an lá lig. So go Leary, caite trasnic é héin, dí hógan. Níogáin caite siar ar an dalamh, ach mar chin siad droch cnéadach an son, níród an muid sios. Fuite Corgan, caite tras an ríist, Quirk a gras mád a síróid, sásta am a hógan leis. Cartín sá tras na ríist. Cartí, ach a mád. Brú das cor ag limnach, teachtan sa. Cóine, Sarah Leahy, caite tras na gudí hógan. Chuna cumaréis seo in le chuirca comá tá siad bra compórdaach i sealamh na léróid a bíonn siad an fáinach agus tócha go mbeidh an fáine sin ag tastáil leis na cnéalacha seo. Cinnte iad sás an líróid a chamád in ag na gaithe sin agus é chamád ar an David an Páirc a chomá. Cartan sá. Anna has an líróid a chamád agus UL sásta scoide leo. Isteach an sáidín cóine agus tónam na marca ar sin in ag na gaithe na marca ar sin cinnte do Quirk. Bá cosa cé ach ní raibh na cosa céad an gabhann sin. Marca cóchta fuitin é sé glimnach agus limnach a Tráchtairí Peil. Ar an naisian sáidí Ambrose le sealamh na líróide. Si de géir bris a tapig beidir leis an gáir sin ach begáin rómhá corca fidir siar Reedy inis. Reedy, caite siar aici. Dí Donahu. Naisian sáidí Reedy a ríist. Reedy caite isteach na bhfuil feabhar dent an son. Stónam go iad. Johnny chun kick Sarah Howard an son. Ná feabhar denta ar ó Donahu. Expectation dí wedan inis an trí faointe. Tá ceappa go raibh an ceartta an réiteúir an sin leis an kick Sarah isteach a go ríis na Spáin limnach an fáine sin agus an scóir tilta acu ar deire ach bhí mé féinna ceappa beidir go mbeadh níos mó líróid tapig ag bugad isteach tuis go bhfuil an lína lántasach sin có don séireach ach scóir mat sin féin ó Tangi. Cinnte gaich maidteach a séad inis agus brú ar chorca limnach Tráchtairí sa a ríist inis trí Tangi effort. Tangi an cléir clé agus Tangi an trí foiointe hena féin, ceir foiointe ima agus trí foiointe hena féin ag Tangi Tráchtairí na Neomh. Tháinig sé sin ón kick amach a ríis an brú atá teachtar tá sé luúte a chuin hena féin go bhfuil an gcué an láidir ach
tá sé fear láidir agus an dachar an sin cuimh ford an Líró de Glanna. Anna Jocker agus Irial brúsós na Pórt go chuma iad lánsásta caríní chab síos dín lech eile den Borc agus brúchar chorca híos na gúil hain. Isteach go deas an son crab maid an son an Líró ach fuite fa dhearra. Donoghue casa cín sib droch lád an frab. Sin cosint má ó chorcaigh an sin. Siar fanna chunlan is, Líró chuir tres na Pórt cé, Líró áling fuitin sa ag limnach agus sin scór ó Niamh O'Connor an son. Niamh O'Connor le scór áling, bhín art spás fuite cin son agus Cumá ach beidir na Marcus Spás an son I gan prád le inné chorca begáí ospit an son ar an déobh. Stocha é ach anna Líró trasna ó Malloy cuaí agus chríocha an das a go rís an kick amach seo tá siad ag strachailt agus Irial Tráchtairí. Tá agus iad a stig beidir deise gur cúig ar neisio chorca ag ggéar brú chortha. Ach solam scór eile fuitin son ha brú maitach an is tacht ar chorca sé fuintinis. Tá scóírínta an sin feite ag éiles marsaí agus sin sé faointe as a céile agus gan freigra ag curcaigh go dtí seo in san cléthe. Sin é agus iad de Tráchtairí agus mu a caint faoi sin caiigh corca éigen tíanamh os na kicin amach seo de sin is ag derbh le burn na stólam ceann caite ar fóríd agus ar clé an son. Caiigh corca éigen tíanamh an sa siad faoi brú maiteach go háir an son Niamh O'Connor le Páirc Díuad a bailú anachchuid Líróid an son iste go leir beidir amach an taobh nuair éigen mar sin Sorcha ní mórrán boga Níl tá si go léir fannachtas strigan san lór agus tá Irial just a chur na daoine in san spás so níl éon áit ann dé le dul seachas sios an lór mar níl éon imróí déanamh an ric cruúide. Níd beir de beidir dul go deas agus nechar an fethe héan nó amachtaí an dachad a cóig. Ná mór a chumá ag Irial chumá nach chuir si brá láidir. Tá cínta agus is cínta go bhfuil si trééis bheith ag obair ar seo agus ní féidir le chuircaigh na kicin is éire sin a géile mar tá fina teagnaí chun iad a chur ar an trasán an leir fád go háirithe leis an lí seo. Si cinnta ceir faointe is ag an kitóg a seacht agus dtíor seachtna na duine ar dógtracht nuna. Anis corca ban trídas ru éigen tead a churmach a chud go dtí an taobh faoi dhearra agus genta go maith ag Judy O'Sullivan is sin a bhharú isteach go dtí síhan feabhil denta ar i siúd agus tócha bhí mar díor chorá thug sé beidir 7-8 kicach ach faoi dhearra sin ahra ag UCC agus genta go maith go. Fuitin is ag ó mehanní go deas ísio brú chuir ar siúd ach lán dós a bhain seo le rochtan lá Sullivan an son an feabhil denta Sullivan níd an si leis isteach a kit an cartaí Cáirigh trasna inis ó corca tacht Sarah Leahy so go dtí Cleary sin is Hogan trasna ríistí sían sin á bhfuú síos géir sead ní róideach mád is tócha I bhfuú síos ó Sullivan. Tá Irial a chur an breúir thu ag bogad tosaigh nuair a ficinn siad an lár pórca sin. Tá brú maidide a genta go húntaach an son ag Sullivan isteach go dtí cuirc an son lánsásta roch I dro an cúil lálig agus iad é héanaach chur trasatí ó mehanní ag géar a spás ála cosint an scáident an son ag limnach cethir a có faoi dhearra bála hen isise có genta go húntaach an son ag Irial. An cosint a ríis an sin bhí an brú ag tacht ar cuirc agus í a sealamh na Líró a rinne si go maith ó mehanní a fiocha amach ach cosint má ó Irial. Cinnte agus stochar a cuirca stoppa nuair a hain si a róthach genta go maith réí limna. Ní sé corca ríis Cleary chaite trasna anna chud spás an sa ag an cáirigh. Bhar ganis dín dachad a cóig. Logan trasna. Lomans le héin. Héin den istig. Chur isteach go deas ísin. Fuirte corca trachtan sa tríd ó mehanní. Mehanní lor spás genta go maithe casta. Deis go mehanní chur trastan sa nach fuirte ag cúbáir limnach Landers. Slach an na cníalach an ghaoch sin anna láidir dochar seaat a hógant naig na gaotha sin. Agus tucha limnach a ríistin sa tríd ó Canna.
Tá sé bhd níos éasca do winter limní boga síos na pórca agus an léire ó racu go háir taréis an écht a rinne corcaigh chun é a chuirgadí an taobh eile. So tá ceappa go maiid siad san extracail beagání in aig na gcuithe beidir in san dara so ba siad san na géirí go leor scóirna ánar atá an gcuid seo acu. Cinnte faoi. Gorman ish. Agus tucha míid tríd corcaréis Corc anna bháil sin í ród. Limnach le anna chud mná an sá leir park a géirí a stoppa chuirach ní chuir stoppa se bhean seo. Se cléirí teach tríd. Í cata sír sá go dtí léhí. Tucha lí trasna. Dí Sullivan. Sullivan is géir ganín spásáil. So san níoradach mád agus stal tríd na láb an sá corcair ar annach an pórdach ar níoradach agus annach an pórdach imir chéide. Cinnte annach chud mná ó chorca imríon 16 le chéide. Sin é tá bhd níos mó chundé i gceis le fuair an osscoil limní ach tá fórmhór na fórna seo ó chorcaigh. Dúnta má corcaí ní spás fuitice. Fuitin is na cáirigh a ríist. Cáirigh siar faoi bhrú maite fuite faoi Eric Leahy. Mullins le kick das beganí spás fuite fós an iochar seat ógan an spás sin ach fuite go bhain ceart. Quirk le trúr Quirk fós a tacht, na bhfuil feabhar déanta sí fós a tacht. Se le fós a cé, sí casan í líon den áin. I fuite faoi ar a fós a corca. Fuite meach a cléirí, déanta ag saibh ó Léirí ach ar a dhéis. Níos a ríiste ó Léirí. Ríiste na chaoch sin an na láidir. Tá sin an dara céanna atá curtha ar Irial acu tá 10 ann. Is gent go maith Landers. So na park go dtí sé. Sé faoi bhrú. Sé brise tríd. Bert orthaí. Brú mailteach gorthaí. Chalí seach ag deir an lé. Níl an taobh lína helann sin sásta leis an cinne an réitóir agus tócha go raibh na lábh is tí acu. Tá airco sé an láidir a sealah na líróide agus deacarí a dtí halahú go lethach. Nis ar all an catisteach an sagadí Donoghue. Donoghue ar spás. Teach amachtaí da a cóig. Ar trasan is Fitzpatrick. Nach sásan líróide chuidú síos a teach os an cúlatha ha maláid teach trasna go dtí teangní. Ránín spás fuite có. Íirecht ar an déhhéis an sonnach ar clé agus ar fóríd stódam an tríú ceann chur ar fóríd ag UL ach cíimiid chun snaróig anis le cuomh fór a hafaí bhrú maidteach an son nes na cúdaach cathe corcain ceann seo leir chumá nach chu cairíní chun cúda có agus imethe geabhar ríist ha gaiir níos feabhar chu a si go cumach agus é adul geabhar fuitinis ag gámanach. Taobh stígus tócha den lína fis a héin an sin so Chailann siad an sealamh caiigh siad níos mó glúiseach a bheith acu tá an brú go léir tacht ar an gúlbar dá bhór. Cinnte nach iad a teachtain is idir gaiir níos fearr corca na teachta 16 le díag ar níag. Is tuach siad ríist tá cóig ar chun an 16 cóig agus níród fuite faoiar i cléirí chatta sós go héin tí Murphy sa. Or Leary, Laura Begani spás, faoi bhrú, ha sé ar an déhhín a sí fós a dul. That was ar an déhhín agus sí fós an cóine. Na bhfuil éon den is sigaché. I caite sír a cé go dtí Quirk. Quirk a bheith lánsáás de cún ó gháil, mar bhór sin é. Annach an pórdach ar an líróid, annach an pórdach. Agus sí dul an ag Bertnú tró an son, fuite sír an saig Macárig, faoiare. Nis de sé corca. I bhre den son, ach sin an tríú ceann roiis, dentig hógan an uair sin. So go gaith corca níróid a hógan sós níos gur den chóil an son. An rud is deacra dómh ná go bhfuil an barna comór tá siad ag fágan duine amháin thuús ann agus gacéine eile siar agus faoin éim go sricinn sé Katie Quirk thuús an sin tá go leor imróirí siar ag muintear UL agus i bhfad níos deacra iad a bhris a síos dá bhór. Sto go gurtú an do gona éigen tá siad a ceapa gur gurtú sa cheann atá a gceist leis so caiigh an réiteoir an clé stopa agus a bheith cinnte go bhfuil sí ceart leir. Sin Catherine Boyd an son, bhfuil sí okay.
ní bhuaid sí bra so for the mid sheer and so ní road ag Corca agus Emma Cleary here go gan began in Spórt for Chignala Corca Tráchtairí and son on the Corrig foot ag Irial a Tráchtairí Tríd Fitzpatrick should the brewer count topic of her mouth because her she is go topic for to go Connor agus she is herself we here Jean Conia which in is go Donahue had Dine Share agus on up the scores I'm shoot which Erin Gitto agus Curra Heron Traslan go Halling and son Egg O'Donoghue sin score all in sin O'Hana O'Donoghue was equivalent an Cédor gavach me Gimmer Takiri na blinto hin ni don grefsiach sé blin a deg díise gan am agus tá gach ein skill eki agus ítaki eáil a ration seo ag an level seo ag Gimmert le UL scored low an sin agus it's cén go mai sheets and sauce ag an brise isca seo 8 coolín chun tosig gan score fight ag Corcaigh na hásta a league an brise isca fós a going gotí tús a braun the chráig sé seo round 5 na right na cluiche Ceannais stóna man cluiche limna bhí ann bhíidir faoi bhrú agus san háin ar naisiúní brise isca is féidir leis an brise ahrú mór dhéanamh go háir má fórnach a síos leis déach Corca beidir bedáí níos mó dhéanamh ó héobh cainte faoin kick amach agus beidir níos mó takeíocht a hairt a cuirc an son sa tosathe so beag deiste leabhart le chéad inis agus beidir go méid difriocht olmhór sa chiad a chuig nu dé eile. Sin é bhí mé caiint le DJ Collins rih an cléthe agus bhí sé rá gur ceirig an brise isca lo inné so Peter go Gero sé le Corcaigh iniu tugann sé deist an a banistóí rudí a láhrú agus rudí beaga ahrú agus is socha go bhfuil sé sin ag tastal ó Corcaigh faoi láthair. Cinnte beag Corca sásan nach chulíonn cúil géad gotí seo chumá Corca lá ábal a cúil le cha UL an ábal a cúil chumá mar bhór sa tarnadeach inné so fós loch agus na cnéirecha go hanga sin is mar chéan sin san ar linsa leis mór báisteach a tisin faoi láthair agus tá sé anna bhafa. Tá na cnílacha sleann freisin so baisúla goin nach bhfuil botún ein botún mór in san cléthe beidir a cheiríonn le fuair éig an eile an bu sin an rudí is measa a Harlíonn leis an aimsir. Leúna dé bhí sé croálach an é roiintas na cúla chuigisteach de bhar an fluid agus ceann nóhón áir chuigisteach mar bhí sé gramathe sa fluid chumá ach mar bhí mar rá fear na páirce inniuh a bhí annach an gáineh paite ar a bát sa bhór go báireach se sin a bheicníalcha sí. Is sé siidir an dadamh an son Dáir amach a cuircach fute ag dimnach an sathríist. Brú an chur a Corcanis na cailíní ó limnach an tosaigh nach go chalíiseach futeigh me láid. Teachtanis trínídum. Go maith go héin ar siaraice. Slachan son is mar chin se bhmo a fute faoire ag limnach mar sé is techt. Trídín taobh eile nídum. Chur áir de steachan is a chun éonar iste go níd an sweeper Corcach an cúil agus fute go maith go héin tríd líhí fute níos cáraigh den bhena chud róthach an neomh. Bhí mé arán níos luútha go méise go dá mar rud go mócach UL an líróid níos tapúla ach tá Isabel Sheehan ag déanamh job mar siar an sin mar imróir breisir mar cosantóir le cosí ann agus beidir go bhéh sin an fáin nachhfuil sé á dhéanamh acu. Corca Tráchtairí go deas máil a ríist bagan na hifracha suas. Futain sé ceann na có nó léirí. Corcan is géir an líróid seo hógan isteach níos géad an chúla sin meach láidir sin beidir isteach go dtín fé héan fiáin agus fuitinis ní go léirí ríist. Corcan is spás cé níl go leor. Sí annach an pórdach ar níró caite trasan is go dtí Macáraigh de sin íirecht. Ar chlé agus ar fóríad an son Macáraigh a ríist an ghaich sin beidir ceir sin is nó cóig ceang fiáin sééis tiitim begáin ró ghear an son ó
UCC. Yeah, Ceannais agus gohor ha gan ein score éis bheith aimse hacu caiig siad a bheith keen to go an score ann dómh so le glacni siad leis deisig UL brise inis. Ceannais, 3-sé, spás fuite kick, cadisteach sa chóin sa. Marcy. Marcy gír cool no score aimsú fin drásio ní réan fuite go fód. Patrick, Tresnan sa grí Tangney. Tangney ro Kyle to kif, which go Donoghue. Stoke go frustragus ag tak there McCleary and sin níl si sásta leis an gine agus cínta go raibh an féil déanta a bhí Hannah O'Donoghue ag crumme agus just glan si an lábhas Jack deis ag fin a Tangney ar for real. No, she can cur for real ag Tangney Tráchtairí. Ceir faointe cé go dtí seo. Ní fed le gach ceann ád thorchas socha. Yeah, well, tá si beag an níos ciúna le cúpla nóméid an nuas. Tá si níl si tréis scór all ach 3 cín a chur ar for real as a céile is tá lomsa, so beidir go deis in is sé corcaigh tactar as Jackans ag lethe scór dá chud féin á. Ceannais mar dúirt níos sto beag na scór na testáil ó limnach mar chnic mar an sonna seanaíochar na scórsáil in aid na gaithe sin beidir bhfuil cún ó testáil ó chorcan an dultas na pointí faoin dráseo mar thar gachar de tiism agus cór an chún an son agus Rosie Landers a bailú gachar na ceannacha tachtanis a gan níos tapúr an son dí cuirc níor fuite cé gan níos spása cé a sí ansásta go cún an son a cehar an eisiú limnach chur a trasna cinsá agus deisianis ag ó Léirí with point to fuite point in chéad pointin son fuite Tráchtairí na neomh ag ó Léirí agus Harram genta go maithe cuirc bhí spásta cé chalíní limnach ana bhór faoin cúm an son bhí cehar go trasnach genta go maithe héin. Yeah, by limnach sásta lei sin bhí seansa cúbéidir cúla géile agus ba siad sásta nar bleach pointe á agus inis deisi cúdul ar an taobh eile có tapí. Ceannais tachan sa tríd burn, brú chur burn genta go maithe corca fill ar nation son. Trastan sa ag Tangney chur isteachtaí cóinnic a héin. Seachtaí Marcy tras na park a cé stig. The gáín breúir an chóbáir an son agus genta go maith ag burnach corca fós na sellh ní róide. Chur ag deas an son trasna. Na páirigh a há nachá troch na nuirt na bhena chud aibh an son. Trasnadí Hogan. Tuig ag corcaríis go deas más fos na páirce an uair seo tríd líhí. Chur isteach ísle go héin. Ná spás ag bena bhór pointe sec na bhain sin ó Léirí. An Léirí hábalt a roch. Sásta roch. Cé há léin í réon le stig. Reistín cóinní héin. Dír a gachad dhéana bhí héin agus genta go maithe cé ó Léirí teach trasna. Son bhfuil chalís genta orthe tá genta go húntaach an son ag ó Léirí agus í le héin. Yeah, tá Kirkig ag brag amór hí tá sí lán ábalta an léróid sin a iompar agus tá luas eici crohíonn si deachreachtaí aon cosantóir a hagan cúthaí ach a rís caiig si beidir níos mó daoine ágáil thuúsnéantá í féin agus cuirc fáilcha in an éonar. Léirí catisteach an sa sí Tráchtairí Cléirí sin dáin cean san nach cuirc brú chutha trúir cehar chutha siar fósta cé ar an fé héan corcan sa citóg an son mun an tarna fuite há neidir cé bhórí ach genta go maith an son ag corca bhí cuirc anábalt an son chaisí lurug si den éigent agus ag caite sin citóg thar an trasná neidir cé bhíon son a thorcha genta go maith cé. An scór bhí mar fannach 9-10 don céad scór gá scór feite as a céile agus an kick amach buúta acu freisin. Nish. Now spás fuite go ríist is the Tráchtairí ó Mahany. Chur tríd an sa. Dí céile a ó Léirí. Léirí a lurb gáín spás baile chur breúirthe. Tá isteachtaí cuirc an son. Nach an póir de chur níróid ríist. Mahany. Genta má no níd. Beidir go meid an táileo bheith an táileo. Agus léon burn isteach an son is an gos go chalí seoch de sin is corca tríd Cléirí go deas tapig cat isteachtaín taobh de sin is cúla chorcaí teachtan sa
Tá Leahy leis an iirecht Aaron, yes, agus tianta go hútach ag an cúdaíon son. Scór ionach an sin a rís 3 scór as a céile fáitú acu agus níl UL 3 scór álar fa beag nach den nóméid in isis agus an scór wehí an sin Sarah Leahy ba si sásta lei sin. Beck cinnte, UL ag iire beidir freigar a hairtar sin. Agus tucht siad an so. Reedy the Spórt, Reedy fósadáil. Tiis am ísna an sá, dain séireach. Deise glimnach. Deise glimnach an son. Anna mí ártha beidir gribh deise go cúlán an son, neidir cibhí ann a ríiste. Glimnach. Éiles marsaí is tóca bhí is trí an sin agus bhí deise ci beidir a churann san cúlach. Bhí cosint má déanta ag Kirkigh agus chuirsí ar an trasnána agus bhí sé an tábhachtach do UL an scóir sin aimsiú mar nuamh si éis scóir á le tamlín agus bhí tríchéan as a céile ag Kirkigh. Bhí ach deis ar chuúdacha ach an chiad faointe san fuite ag marsaí ach corca a tacht a ríist. An nuair seo ag cuirc. Sin son istí léirí. Bhí mar a caint Irial faoin brise isce sin agus a rá go raibh seans go níireach sé a Kirkigh agus is céinte go bhfuil siad an trééis bheith a bhd níos fearr ó tháinig an brise isce sin. Difriocht maidach an cinnte agus cuirc agus olíir den a bhenach chud demáiste an son an vertical. Tá céinte agus tá siad ag fáil níos mó takeíocht in is comá ceiríonn sé ní féad le gachra dhéanamh lo féin, so nuair atá daoine ann dómh ceiríonn sé dómh son an scórna aimsiú. Agus ceanna chuirsúd ná Leahy atá teachtóin os na cúla an táma agus déanana bhenach chud oibre. Nis chuir go Tráchtairí. Déanta go má an nuair seo is sé glimnach agus limnach op a brise chuna hibrecha go híos má hagann si go tapig tu siad Tríd Fitzpatrick. Sios go déanta go húntaach an son agus bad go háling nada chunas go bhór sé. Fuite go Donahue Tráchtairí. Donahue le begáí Spórt. Siar an Dave Yesh, right, Siar an Dave Clay. Choristeach a cócit nish. Deis ag limnach Tríd Reedy a ríis. Deis beidir cúda aimsiú. Déanta go maithe Greedy. An scór an sin a ríis, tá siad ag tuairt freigra ar Kirkigh tréis dómh son a bheith ar an taobh eile agus Eve Mullins is tóca go raibh deisicha ar an cúlach caiigh siad na pointí a cumad de tacht an taobh mar fad agus is sin níos tábhachtaí fós go bhór siad aon scóir seachas gan aon rud a áilhaid. Sin é. Corcan níos fearr leis na kicin amach chumá. Tá siad ag oibrú de chéile. Anna dúntaach corca, brín siad de chéile agus le mar sin iné had annach an pórdach le chéile agus annach an trid san éan seo. Ní sé céirí bhí ciúm go dtí seo. Hogan. Hogan is tachtí cuirc. An deiste cuirc, há cuirc. Agus tá sí stig le héin, deiste cuirc. Brú choráire. Ní sé go cáilíiseach. Ná cáilíiseach nadidir reiseach. In Malai gach íireachtaí is stoppa. Dúir Johnny an son go sé denta go cáilíiseach a cé. Tá sí corpa, trí cléirí. Bhí si tábhachtach tom rudaigh go raibh aon cáilís déanta go nearna si taobh muid den cearnóg mhór ach ag an éim céine pointe aimsethe chuan sin Emma Cleary an óir seo agus a rís tá ceir cúlín scóráilte ag Kirkigh agus níor raibh foicha chu go don céad fehanóméid so an cúpanóméid imarthe acu. Míid in is trí Malai. Corca chur brú ar limnach fós an taobhsaid an fórc. Nach an éon bhachas a brú mar tha sé fós ag limnach teach Tríd Fitzpatrick. Maithe cihéin. Teach Fé. Is Greedy. Greedy trasna ríis Fitzpatrick. Fuite go maith ag corca. Brásás an íorach mád, níach cúpa númad fáca co. Stíor beidir an scórach mád ís go dtín tarna lech. Ní go róbh déanta có mar tuca glimnach an éis tríd na hibrecha agus tríd na láb ó Donahue annach an séireach bhfuil cúra tastáil bhtha chur a trasna an son go dtí teangnaí ach caite go héin. Mí an sin ar teangnaí is tóca
go bhacha míad na cnéalacha an sin níor bhéin freabann sa líró níor sin anna fiocha a ríis a cusan nuá ó chuircaigh go Gadéire agus tá tror fácha súsa acu inis, so tá ahrú beagtá ina stíl imirthe. Ní ró vinnic chéan tú taingní duna botún mar sin is tócha thuracha. Sinné. Corca tríd meithnaí. Tí chuirc le héin. Ní réon duna stig, go raibh curcaí héin. Bháin takeíocht a tatan is. Agus duine dus na ná sin. Cléirí. Cléirí ríist. Sásta ní ród a bhfuilú síos. Mullins in is a tacht tríd. Mullins a begáí spás os cóir amach. Tisteach a cé, ag na cailtin son. An cóirigh há ngacha trach na nniuh denta go maith a héin. Hat isteachtaí ó Meithanaí ceann ísir a ríist ceann ísir ag ó Meithanaí. Brisí brúnis ag limnach an brisimach an son is trí sífa. Sífa ní chonad. Ach an son gorí míide. Spás UN is tug a siad cúpa númad fáca de siad a scóráid is an gáach seo. Denta go háling an son is ag Ambrose. Dén na fór na tacht tríd. Par isteach íslik a héin, ní ród áling hat isteach an son. Morrissey, sin si droch prab an son. But in si Tangney, the College Genter Tangney, staying good. Yeah, Caig Morrissey a bheith cuairmach le sin lá mar seo ní praban an líróid, you know, so neadidir nachúil sé feici céin fá go méach imróirí fósá dhéanamh ag an státe siúd an cléthe agus an is deisig Tangney a ríis. Tangney, heben lá a deise droch íocht an son. Tána ceann chuir móca héin os na kicking na séach ceir foiointe fuitice stom na stig de sé nómad bhí an so bhí tús óntacha ceach ciúnhé síos go mórach chur breúirthe chumá agus a déanamh bhhad níos fearn sas na cúdathe go háirithe os na kick naach a fésa go mórach nu sé dent chun se há sé dent chun se chumá fés mailteach mór ar na kick naach an son. Yeah, is cinnte gur chéirigh an brise isce sin bhí marrá tá sé pléite ag gacéin duine is tócha ó hála ó thosaigh Covid agus gur thosaigh na cluiche atach de rais agus is féidir le cluiche ahrú ar an rise sin. Né. Dent go an son go léirí a tháinig siar agus a thóg seban níróid is sós dís na tosathe sé imime sós níos agus tucaigh cúlathe corca tríd an sá tríd ó Meithanaí tacht tríd inis. Imime sásta stoppa chuir léidir an dada cóig ach cuirc an son a freachla sé an gcóine. Cuirca casa a leidin job má go óir heach an óir seo cuirca tacht tríd has bás a cuirc a cuirc léhéing. Bhfuil si chuna áit níd has sáil úach dent an son is tóda ag Landers agus rééis sé amach an dahad a cóig mí áir cuirc an son. Bhí si gurí gacéin rudí dhéanamh bhí féin an sin. Feic míid anna cosint siar an sin bhí tror nó cethir sa cóir amach agus Rosie Ambrose is tócha go bhór an blach déirnach is tí ann ach bhí Landers réig taobh de comá ach feic míid tá tror sa cóir amach tá sé an deachtaí é sin dhéanamh ach tá sé cruthú feiban a DUL so bairthú dailá lehí chuna bheith cínte. An slí gohfuid sin na dailá léhin is ná tror a chur ó sa cóir amach gachóir go míad an líróidice. Go maitha an óir seo tu go míid inis trí cléirí de sé corca beidir pointáirh deire le hama ach níl mar sin deirdis Johnny Murphy chur stop le cuasaí an sa ag le ham de buint sin ag cethir bhfuil mór an deis ag corcanis leis an gáach seo sa tearna le orcha? Ie, tá ba ceapa go bhfuil mar tá an luas sin ag cuirc taobh istí agus ag Saibh O'Leary, so dá mar rud ag go bhfuil aon blóirín de spás ann ba siad an líróid fadibéidir úsáid leis an ghaí, so baile feicáil cén sais stíl imirthe a bhaid ag an dá iarán in san dair le. Beg sinné, óké cháirde sinné ó bhláchéad go míid buise beg agus féidir mí leis an tearna leach gan cúpa nómada.
Fátar na Háde go dtí ollscoil Chahar Blá Clia agus Cluiche Ceannais Yoplait í Chrothóir. 10 pointe in aige Cathair san limnach chuntosig le ráchúil ach gaich láidir I séide fós. So Rami treat na score and so horach mas fid let dul tríd. Yeah, vi two splódrach ag UL and sin ag dús. You know, husig siad go má le Aróní Fitzpatrick and sin agus then husig fin a tagni tréis cúpla score all as a Ceallaigh and sin dómh trí cín ó nimmert agus ceann ó kicks air freshen. So vi two sa ionta acu agus ní raibh Corcaigh tréis ein score I'm shooing san céad né nó méid deg an sin. So we should extract the soca leis an kick amach agus sin as a hánig cúpla duine score in a show. Agus tá a cheap a graded raibh chance no go acu cool taobh a stig freshen nach. Tá mí réile tusnú is tóca in san Darla an seo, so tá a ceap a beidir go maiid Darla éagsú legaoin. Beg so filmí go luach agus began níos lú na mar cheap mar se fór an sanar an déobh lína. Bhain go mar se seo créit na des Corcanis tacht. Cata sírs go dtí cuirc le began ní spás. A gortú an son agus cuirc le héin chuir trasna. Deis is a Corca. Cata sír ríist. Bhí deis a cuirc an son le héin nach fuite an so faoi éire ag cléirí agus cléirí le ciad pointe an tarna lech an so ag cléirí. Yeah, agus tá Bert on a dí tréis tachtas Jack tá Lindsay Noon tachtas Jack do UL an seo do Niamh O'Connor agus tá Cora Murray tréis tachtas Jack Freshen do Catherine Boyle. So tá UL tréis gá ahrú a dhéanamh agus tú splódrach an sin ag Corcaigh freshen. Gortú beg an son de séfraní chonel agus fi sin annach ein séireach mar bhí cuirc san fáca le héin agus tí dul tríd. Sífar níos fearr inis, Aire hon dalamh, an vertibr an ain inis. Catisteach an sannig Johnny, fuitig UL. Tu go mí tríd limnach an isis. Dú sební róide a chamád ach brise go tapig chomá. Agus tu siad an isis. Trí Fitzpatrick. Nis Trasna. Fuitig go sé. Nis Tangney had brought down Sherlock. Now there comes a Veshi night the guy here. Ní ríis began in the Marcus Boss ach ní hóga sí in íirecht leis an gaiach sin. Fiona on áit sin. An sé. Reid ceach fuite ríist. Brú beidir an son ach scuid mí deis. Fuite go Donoghue. Trastan is a glimnach of exhausting Iorich Maud tríd Malai ag tríd Tangney. English and kit Catisteach, Ke Hostigan. Denta Gamaha kin son shin kick alling. Chick Marcy, Trastanish, Deshigan Needham. Deshigan Needham achans Curha yes, Storum. Yeah, agus tá Díma Marcy and Shin mar bhí si díreach taobh le hí dom rudí greibh an pass love for feici aici. Bhéitach cool a bheith feite acu. So Leon sin Needham ach bhí seans glóte acu an sin cool all. Í Kinta, Chancenish a Corca. Chuck a shit through Cleary. Simú níl éine mór breis a siar ag UL agus tá deis acu ag Corcaigh an líród níos tapúla sin a chur is Jack. So ba siad géirí beidir éis sin dhéanamh níos tapúla amach an sean san Darla. To need him an ish. Donoghue. Donoghue would have gone in Spás. Ríisní bheith sí seat sásta a hógant ón áit sin ach a cadís genta agus tic beg an son. Charín Chorcaí, de sig Tangney inis an kitóg. Ní si compórdach ní dónam, reis si siar. Ed go bhfuil UL ag ír an clétheh bhfuilú síospí sin faoin rá seo chomach fionnach sa cholóch. Máda siad sibh ní róid má se. Agus tá an gcuéis sin comhláidir bheith sé dechar Tangney a chur ar an trastan a muothar an taobh sin. Tráchtairí an son agus tuca Corca. Corca beidir a gír an count tapig a chrisíos an tamar fad de cuirca há híos. Agus í begnach le héin bhfuil brú dent an son níd generator in Rómíd le. So go raibh an lámh an orde ag bhí sé géirí deis a thuirta rud éigean allway ach sin a rud atá ag tastal ó Corcaigh tá an spás go léir stigéan os cór ó Leary agus os cór cuirc so
na stocha go mai UL rud ag an dhéanamh faoi mar sin beag nach faoi go tá sé fáite acu hir an. Sin begur sífra bheith cuairmach is stocha and it takes a hachan agus sí faoi bhrú maitrach an son. Nach í beidir I gír na Cluiche chur bhthe nó an dahad a cóig ná tebhstig sa bhosca. Tu go míidir inis tríd limnach a ríist. Patrick, cut the stacha cin son. Bad a ríisteach. Cur brún son hempel trocha méidir amach an gúil. Burn inis le shelbhní roide. Amach chéhéin, stacha dí. Donnahu bhí fíorchain séireach sa chiad lech, chur siar dí Tráchtairí. Sin deise go sé. Tráchtairí ríist. Tráchtairí sás ní róda chamád, níl corca tacht amach, bed go sé sás an cléthe bhfuilú sios hena féin, fin drá seo. Wel droch dorn, chur staach an son nach fuite nadidir conas, ag chalí ní limna. Nún an son, tresna chéhéin. Burn an sá le deis, burn a róéisiid. Róthard agus gentamaraíon corca sa chiad lech. Sin é tá Kirkig sásta beidir sí siar agus iad áil ar an riise leis an mí atá acu an sin agus is fannacht ar botún ag tachtó UL agus tháinig sé an sin. Chur isteach mór agus áir de isteach go dtí cuircan is. Mágan seaas go cóig níl mór an istigh de. Mu sí sios é. Tunis. Go Lírí. Lírí agus cuirca dina manach a demáist an ciad lech. Na bhfuil an demáist a céan tap sa tarna lech. Ba sin bergáin roí sin an son ó Lírí. Tu go limnach tríd. Tríd na lábharí sin uair seo tríd marí. Má tríd teachtasteach an sa tarna lech. Tríd an dós. Bhí na fórna. Tenta go maithe. Ní sé go sé. Lína lechúil an son déanamh maithe sós an taobhína ach déanta go maithe an son ag ó Sullivan a chumá. Agus siompa róid I fuite cup. Caillte ríist. Agus gotú nó Chalís gent an son ag Julia O'Sullivan nadidir céin ceann. Tá an líró de gaiirí an sléún inis le sé dechar ar aine álacht sin contorta an sin ó Sullivan agus í beidir ábhrín bhfuil an tála hí beidir nach raibh níos móna tiicún. Tá bear imime an borcan sa ó limnach nadidir céthá tréis go isteach. Dúning fethe trí sé a coní a stig de siúd. Is limnach tacht. Donnahu. Chalís gentar Donnahu. Anna fud Chalís sinna tachtasteach an is seo chorca nadidir bhfuil sé tuirseach nó le cníadach chuirsteach. So a bhíidir a gimmart agus bhí cléthe móra chun éis cainam bhí limnach atógan Chalíní ón borc leathlaí tríd agus le bórte chun son sa tarna lech. Chalíní UCC bhí anna chud a chuirsteach seft mór seacanú med den beidir go bhfuil sé sinna chuirsteach ar thorcha. Is tócha é beidir bhí mé a bhí sé caint le DJ níos luúthe agus bhí sé rá go bhfuil 208 buil acu ag cuman Peil na man in UL, so tá go leor imróí ann go bhfuil siad an teachtasteach trucan é anam na hair an banil dómh don déir seachtain na seo, so is cinnte greibh siad a géirí níos mó imróí a chur chun porca agus bhí an deis acu agus ní raibh an deis sin ag Kirkig inné. Sin é. Beidir bhfuil si begáin in tuirseach ach a UL a déanamh bhhad níos fór na gaotha seo. I suppose níl sa gaoch in gachrod, mar UL sásta mar snaig le gaotha chumá agus iad sós an ábata. Nadidir éis sin genta go caiithí seo chu bhúd siar nó. Tócha gur chuir sé an lámh amach agus bhí kicks ar is Jack Brunta, so tá a ceappa gur cór don kicks ar bheith bugtha isteachta ach well, beidir é ach ba chóir go méid sin níos fuid siar ón níorthud. Chóir go mar péisce é beag limnach sásta, mar sé síos an cléthe ríist 8 med imimehan sa tarna lech. Iad sásta shelbhní roid níl corca chur brú corca sásta scoile leo agus beidir gur droch smuoine bheith sin mar muidir siad síos an roideach. Beag le feiscint, fós loch, Tráchtairí inis, shelbhní roide. An chiaí. Siar Kitty Ambrose. An limna. Nó an is deis.
Will deis chuirisi denta goach ní denta go bhá deise glimnach an son ach díirech héamh na lábh deise faoi marasí denta gomacha có beagnach denta ag corcan níróid sin na stoppa ach fuite faoiére ag marasí leis an cos deise agus díirech héamh na lábh deise san an deis go deo chu am. Yeah, agus is tógur raibh nún díoch taobh le hir, yes, bhí siise ar buile go neachta sé for réal ach de an áchar céiles mar sin na cín sin ag cool an angach an sin, so ba DMR hi agus ba si súil nach dagan UCC ar Ashes Jackins an cléthe sin. Dogur le creún go bhfuil na deisina is mú ar choúil tacht sa choúil sin ar sé leis an troch aimsir á going ach go dtí seo sin mar athá ach ní cool fuite fóg. Beidir bhfuil cool a testáil ó chorca hena féin sa chléthe seo ach le cethir an eisiú limnach ba seanna jochar ar an mert sin athá fág a siar acu go bhfuil bert úntach i gceist. Anis ben onad sé a chunaíonn sa. Sús go dtí Patrick chuir sios an cónice ach troch íirecht chuir a roiáda agus amach níor deis an son ag marasí sin a bhaidú agus tucha míid inis trí cóchraí. Yeah, is féidir linkel ar banistíocht fiúil a chlostáil ar an taobh lína tá siad san fósa géirí brú suas ar chuircaigh cé go bhfuil siad ag immert an aig na gaotha seo agus tá spás siar é an níléon imróir breis a siar ag UL, so bheith sé simúil gan rud ag go raibh chuircaigh an an líró de bhog a beagání níos tapúla go dtí an taobh eile bheith limnach faoi bhriú. Nis tucha míad a rís tríd sin an íród fada isteach an dahad cóig a corca an uair seo beag an deis ag céirí a bhí ciún godí seo céirí de sellh níróide leir a ggóisi den éigent neidir céthe ann denta go maith an son ag limnach denta go húntaach an son ag nuúin a trééis teachtisteach agus anna láid an son agus próg a teachtisteach agus sellhanis a techt suas na páirce tríd limnach agus tríd eisting rií. Deirhin go bhfuil Lindsay Noon sásta bhéir an bord deirhin go raibh díma orthaí gan a bheith ag tusnú aniu agus ba siisi géirí ará go cóga méid si éis tusnú an san chluthe. Ferrig sin de feiscint an uair sin agus genta go húntaach anna láideocht an son anis tucha míad tríd meláid sellh na róide leis an darnaisteach go héin go má caiilte an uair seo agus tu corca ríis ru corca géir an cean tappa go síos tá cean mór fadaisteach go dtí lár páirca céthe ann cean eile mór agus áard agus isteachtaí cuirt níos cuirt le héin ag siarpa lán ábalta agus i denta go maithe cé ríis é teach tríd ach stop chuir le nadidir thug sin na marca sin ní dónam gur thóg agus dónam cailí se an son. Tá O'Leary agus cuiirca gimartíntaach le chéile sinna rud a bhí árá hín dá mór go mógann siad an léróid beagání níos tapúla tá siad ná na deisna sin a chrothú rinne UL go má an lábh chur isteach ag an aimceart an sin agus an brú a churthaíach is socha go bhfuil kick sé tilta acu ach deis a ríis ar coolína á agus dá rud ag an airí lehí an céan seo á ní bhaach an coolína in na fórne. Sin méid cuir chódáin séireach ga chóga bhain sin íróid. Denta go máice? Scór maithan sin ó cuirc agus baile feicáil inis leis an kick amach seo Keiko Dakaris atá sé ar Rosie Landers ina ag an aimsiú. Corca géir brú a chur agus ní róideach mád híos ar an taobh seo agus genta go maith go Léirí an casa ar a siar go héin an bhean lechúdaí an son agus Laura O'Mahony stódam. Laura O'Mahony an son dír chu hebh lábh clé i chéin. Tá an brú sin ag tachtó ó Kirky go bhfad níos fearr agus tá siad ag cruthú deisina dó féin ag an taobh ceart an fórc. Is riadí faoi brú maiteach ach denta máce machtaíon taobh lína. San sáis ag coní go maith coní. Tréis sin go má tháina siach ar bord. Tá ahra UL rééis bheith go mádómh fe mí Lindsay a rí se sellh na léróid an sin so she's rééis an den léróid a eá a tháinig si isteach ag lehama. Cine braláidir a cop. Ambrose níos captain na fórna. Teach tríd, genta go maithe anna lós, anna spridice, chalís genta agus féidir mí genta go húntaach an son ag Ambrose. Job má déanta cí an sin ag tuairt beaganín faoiseamh donna cosantóirí go le
goléir agus is céint, you know, chur Jen O'Gorman an lábhas Jack an sin agus tá díma orthaí ach is céint gur Cailí se bhí Ceannais with Tráchtairí Reedy. Ceannais reached. Needham. Chataisteach a kit. Ní déan den ann. Oh. Christa Sheas and so. And bhí deis a Connie and son bhí Bert chlé a kit. Ní ach go siad. Agus chosidír choraig ach Cailís Genta. Agus é bulcha chun tosig an isig an réitor freisin is tócha go bhfuil den éig an trééis rud éig an a rá leis agus, you know, caithigh winter chuircaigh go bheith beagání níos cliste inis, you know, tá si trééis cúpla Cailí si géile hir an sin caithigh si tuiscint go bhfuil an réitor chun na cín sin a héide mar sin scór an siimplí de éilis marsaí agus ní féile letí sin a hortu. Tá si de géirí tacht a Rashis Jack an san cléthe agus nuair chuann tú an lábhas Jack an nuair nach bhfuil gá chuann se sin frustrachas gacéine ar an fuair is dócha agus bhí ceathar siar acu an sin nuair bhéin gá leis an lábhachar as Jack. A bhfuil na tacticí níos fearr ag limnach Trácht nóna mar is tá sebh ní róideach mád agus tógann siad a go dáma a brin siad isteach. Lis tócha beidir go bhfuil siad níos clachtathe aige beidir ach tá job má déanta acu agus tá job má déanta ag curcaigh comá in san dara le agus an céad cúig nóméid 10 sin in san céad le nar éirí groháil a chuircaigh agus thug sé sin tús iontacht do limnach nach raibh siad an tactará sin go dtí seo. Ní go fór péis go é, chuig nó 10 fág brisis go gon glóch ach beidir go bhfuil deisbháin éide ag corcanis teach agus beidir scór aimsú ribh sin de chairigh an brisis go leos a chiad lech beidir goró sé os tarna le chomá. Tráchtairí róid im amach an sa ar déobh lína. Gur imime go líróid sin ó chus maithnaí. An a réach ag tógann an líróid sin amach ar déobh lína agus tu go idir trí corca agus trí cléirí. An cáirigh go muisce me cearttíis ar den éigent cléirí fuitice cáirigh ríist. Inge le go bhainsa a chuig chorca taobh le ach chuir sí ceann tapa isteach mu sin imar thardína há an le mar Har déobh an son roiad de cuirc. Níor mór an gur féidir le déanamh leis an céan sin. Is tó go bhfuil an gcuig séad a síos na páirce ach trasna beagán freisin agus tá sé trééis dul amach ar an tras an 3 óra hena féin san cúpla nóméid déirnach. A bhfuil cnoc beagar an déobh sin fórt thoracha. Seans cúil. An gaiach an anyway mar chin sin san go tacha Yoplait an déobh lína. Corcan is tacht. Cúna cúdaí na testáil, scóir ar leid an gaansa agus deis is tríd líí agus líí le íireachtach blocáil an son is tóla me an secretary níthe ar fóríad an son. Deis ag líí tacht 3 dent go maithe cecha sí lánsásta dul fantastic an bhain sin a bhfuil. Tá bhór sí scóráil in san céad lehan sin ach an céan sin chutha ar fórí leici. Ach tá sí trééis bheith go má ag bugad chun tosaigh agus tá sé sin ag testáil wethú. Ach baile feicáil ná san taréis an brise isce seo cé thuchas amach. Sin é beidir go heasta sé mar bhí marrá de chairigh an brisis go mór le corca sa chiad le beidir go seasta sé lós tarna le chumá tha cúla testáil beidir faoinrá seo há siad ábal a cúláil agus tá bertistí go há ábal a cúla chumá áil a cuirc a gcónaí dain séireach dó le go meid deise chu cúnaghil áil sa chuig nu déag déirnach. Bhfuil baile feicáil tá UL trééis gach den a fósa cumádins na áit na chuí níl siad a chur é imróir breise siar an sin so tá sean samar go bhfuil sé sin ag tórlúin an dar le cúpla nóméid a dul beidir go dití níos mó dí na siar. Agus socha go bhfuil siad compórda gins na stíl imirthe tá acu tá muoín acu in gacéin cosantóir acu a muhan sin agus go bhfuil job le déanamh gacéine agus beidir go gapan siad nach bhfuil an imróir breise sin ag teáil siar an. Ja, as je dan moet nog een son, fair play over als je de current brew fos choelige gorka, Bert edde het hacht, is daar een son kiem Amy Sexton, werd terug dus I voor ook gestolen veel hocht, dat lim nog gema, zo han de kosten ko gema, wat lawn albert hè, dus had DJ en zo beken op, stolen goed Sherolo, Shelby rodig maat. Ja, stoke tá sé géirí rá lo
go bhfuil siad a géirí an bua all in san dar lehan seo. Ní spegla fescin mar se cóig númad déag fáca I gardan Chonchúir Yoplait Tráchtairí in Jobh agus na himróirí fel na man olscoile is fear sa tír de fescin de móthir borc an son. Corca lán ábalta begla fescin beg beidir cún na ghód testáil watha agus chuir siad brún sa Rosie Landers Banford Láirige. Ach bóid an uair seo ag limnach. Tuair siad ríist kickáil tamach. Tuair go sé, tuair go maithe go sé, Dornáling, tras na park an son. Tuair go is dólam. Ach droch íocht an son agus bailithe Corca. Corca tacht an sa. Tríd ó Mahony. Ó Mahony catamach dín taobh, begáning spás fuit ach droch frab an son agus droch fórc. Fuit go Leary. Cáilís genta ó Leary, but cín son ní féidir an líróid sin a frab an son. Ní hiigim céin fág bhfuil daoine fósá dhéanamh thréis tá a cuaig nóméid nó mar sin de bheith ag immert an mhéin ach deis an seo ag curcaig pointe áil aráis in San Cléir. Sin é pléid amach smach agus deis sin is Cedi Ann Hogan bhaile bh Corbre I Bort Láirige cóig fointe a chur idir na fórne. Se sin a tisim. Se tisim ar hebh ná bh clé na nó sin pointe. Pointe de Banford Láirige an son. Agus ba Corcaig géirí brú mílteach an is a chur Rosie Landers agus I géirí an líróid seo a chur amach. Agus dá rud ag go bhfuil siad an sellh nó gáil bhuach an tona kickanna amach. Déiteach si Tráchtairí go rais isteach in San Cléir. Kick amach áilinn an sin agus an brú a bhí orthaí thréis an scóir a géile freisin an kick amach agus é aimse gomach ag Kieran Needham freisin. Ná denta go háling cin. Tar féin is sebhní roide. Needham Malloy ish. Denta go mág Malloy sa tána lechan sá. Istí nún. Tar sin go húnta go hána sin machar bór. Ben nuan son. Sexton. It was Sostin Dave Lina. Now the staff at Ben Evan, no way for roar. Ach, Fiera. The station is Glimnach. As she saw the show with who she is. Ben of Horkinson, Slayer, giving the old cap of her staff for it. This bro, her toast to her less reached. At the staff kid, but only spots for Glimnach and son of Dentic Ma. The cousin Tory, Corkeria. Minish. Limnach sauce in the road of Maud, the sticks of Honian son. It's gent come out cut. No, it's all right, you can run. You can run east side, you have to run across. Donnan Sunshine and Coigan and Shirley Road, Emma Haran Davin son of Big Limnach sauce, and Willis she is and Clare. Toga she the Godama. And Tangy sauce the show of Willie she is, so go say her sheer and so. You need him. Ishig Malloy, Anna Ober Genta Ig Malloy Tráchtairí in Jobh agus I fós a tacht, Lurg ní smú, núnanish. Nún cail to get, which you reached. For a mach, Dina Gowdy begun in Turshach among Sons of Floyd. Ach Limnach Anna Haas Shelbni roid a shot Chamad, Street Ambrose agus Street Tangny, Chamad sheet in the road and so. Agus Corca, Frach Stigen on the Brucher or among so, another will smú brú tastall. Ach another will the Cossa own fin draw show. Peshkade, Limnach tacht, Nor show, Street Ambrose. In Tablina. Sexton. Still needing. Sexton reached. Ishig Donoghue. Corca Manahune. Horach another which is Tershach no, which is Osta Skyla Limnach Tachan Kain is Nish Gatapig. Well, neither an diggin she'd gwil den o made fáca acu agus gwil she'd cúlín Condera. Beide gwil she'd géirí an botún sin a bhela ó UL mar atá déanta acu hana féin agus é ide áil ar an risise mar sin an áte gwil beag an reintin a deis na crutha acu. Beidir é, nach níl botún gent an son mar háis the tacht now with College gent an son. Gunas nach raibh College gent an son. Nu an raibh. Bhí anna chud brú tacht an son ar cinní hé. Ní go cáiliseach ní dólam. Bhfuil sé caithh an líróid an orda an sin agus ní higann Julie O'Sullivan ceirtá a gceist agus cad a thorla an sin ní móna sásta atá sí ach idir cén fág bhfuil sé á caithh suas beidir nach raibh an réiteoir cínte agus siúlíonn inis. An bailin is Corca, tugadh si go tapa deochuig.
A brú Corher McCarthy sa. McCarthy trasna. Troch Frab and son ball go ma Corca faoire. Macham Tabrin sa. Troch Frab a reach na Cneach sin á dashbound. Agus imime her an Tabrina begonin road an son de Corkery. Agus nish mudig limnach sias an chluhe reached. Then in with Falcons up. She Chief Fitzpatrick got Trish immer gohuntach. Then a Trish immer gohuntach an son agus so can meet for year gidi Cora Murray. Tangley in ish. Tangley le Anachud de Nero and sauce Tarnadach. So widow shears for the commod shell of so three phases. Trastan sa. Team Malloy reached the hot Trish immer komma. Ingrid untach an Galin shot. Droch pass and son denta Corkanish count topic Catistachko. Will Corkauna Gadera ha Ile Hain Corkatacht Corkalora cool Chief Gear stop Corlehe Partner Tour Agus well Gahangish and son oh Wohe Gadera Achanarira Partner Tour Agus Visha Docker Visha Docker Shinna VRL Green Vish the Giri on Butty and Shinna Vala Agus a Rish on Praba you know Tescum Garev she Garev she Fuivru you know, Dalmore they go new side she on Kitog and Shin the action on Desh Nice Farah all here in Ghoul neither KV door to she fecko going go in San Daralacha KV door go will she Prabbe again Rory I guess say Kyle to Aku ach Shane through you know in Thompson of the better go machen 4G Nice Farah na a head man you know she Docker snicknira Shane ha Kade Frab agus just ha she ho Docker agus hot you know it's Shane through agus gohor in yede she he le Ceannais fi cúpla cúla chuig gestaach go hana éasca rís an fliid a chur isteach a chóirsaíach. Sin iad na cníireacha, cuirc Tráchtairí, deis a kit, leis an gasógus dinta go háling a kit. An scór. You know, sin fragra ionach ar an ceann a chuirsaí ar Furlong nó méid hí. Níl cear a cúlaí an fáca ann, you know, déitach aonrad torlaí wins an cúpla nó méid déirnach. In Conach Cumarain san unsaí déirnach leis a chroigh an deis ar cúil sin. Tá sean sound do chuircaigh dul ar an Russia agus you know, beidir scór nó cool I'm shoot why you know, tá contour down the UL agus níl aon tactic tréise ahrú dó gdí seo an san Darla. Dúirt maid de chaun bhí mí á ar chuirc an ábhór do cool gdí seo. Agus tuca siad an uair seo inis, mehanní. Which in ish. Iro the Cufair McCarthy, oh, genta go hauling and Sonny Glanders, because Harren Strasnon, McCorrick the Deshunta. Yes, Sawball Intuk, because the token war Shisha, Cannons and Cade, La Fresh and Shannon and Dara. Then the top fight check, Anna Sawball and Shino Rosie Landers, like feckin' Shane O'Maid Faka, agus gone up cool in a fornet, like a Dara, agus ta Landers are all like Gakenya, Ella Bugger, Nice Food, a sheer, Tashi extracted Bugani, Leshan Kikamacha. Oh, room out to her hip. What does she say? There wasn't more comment or dog to kit. So I've on a D Bader egg fog in the pork air and Tay Vella Hill. Feel he fannacht on Rachel Rish Harren Tavlina agus an brew-atá achar ag Kirkig tá sé ag Ibrú dómh. Irial. Cleary initial lura bagani boga tevstig Fritty kit. Agus Fritty ag O'Leary. Feg dan Shearach O'Leary. And Daviesh Kurashira Kirist. Garini Chorka lura desh Tráchtairí and so. There goes she condition to Quirk. Or it's Trasna Cuff we hear it. Hauling is belonging spots for to go O'Mahony the Cow Morord. Agus Cow Owntuck and son O'Mahony. Score all in Chin Holora on O'Mahony. Noravisha Tassal Tashi Takadir Rush Jackins and Claire Agus Takianarig Tastal and Isho UL. I mean feck me to Tangney Sheer and Shane. Now Beta Gould Sheets and Igmohu on Brew and Ish. Nish Fritche Corkarish, Chukashis and Nish on Owershaw, Tweed Hogan. Or a Trasna Cahain, on Dorn Trasna. And the spots Fritche Corka will count Ella, Fritche Cut Need. Love a shake. A femur dear Capagur of Derlish Cooper Numadoin and some careful to Niggy Shade of the Horka. Yeah, Tashi Trashva Anawa, Arish and Brisha Ishkashin, Karine, Shayla Forna, Top Drassa Shock and St. Gleha.
ach tá an kick amach seo ag tiite mas a céile do UL agus ní féidir an mil an a chur Rosie Landers mar níléine ande ag buga an connic mar Erica O'Shea ag Irial an líród all ní le bhéin spás é antá an brú atá chur ag curcaig mílteach orthu. Agus gaiach maitach an chomá agus brú maitach a chur ag curca orthu a táid ag hógan an isis trasna fuite ag hógan a ríist cé hastigde trasna sáidín ban on it Fennessy with Cluiche Ceannais Cinnte brú maitach orthu Genta gomá ag Éva Fennessy son ó Hibredáin agus déisiid Kellyanne Hogan in níos gan a cuinte óháin a chuir in na fórna dá rudí gan airí leihí leis an gceann seo tá sé an dechar bhí si chun é ágáil do chuirt idir. Taobh mí ceart don dasó go gúna na gluthe tá sí séidir beag ganín. An thoisián ábalte. Héana foiite sa chluthe le Ceannais agus rá fointe go dtí seo agus sin an trí fointe inis foiite Tráchtairí neomh. Pointe bháil má se agus chaimpe tríú ceir nu mat fágus a chuthe seo brú maitach an is ar limnach. Cé a heasa sós chomh nó an seasa géana na sós. An ban anna den is Sexton. Churhamach a ríis an tríomhhaltain ag chéad a churhamach an taobhín an son. Agus runa Landers ionach an sin chuna imreoir féin aimsiú ach ní roiir le Amy Sexton é fiochas suas tuis gan brú a tháinig orthaí ó imreoirí corcaig. Cleary inis Tráchtairí Quirk. Nasty Cleary. Is die ban on it. Sin Nicole Quinn over hochdeag of son. And Cleary. Sheer for year Dee McCordig. McCordig of being acha trach no the You rode alling Trasna Kehe and Dee Mahoney Holon all but to score now. O Mahoney le begonin spas with Collie's gentle Hawk Collie's Druch Collie's gentle son. Agus goaling Savrom. Yes, so Croatian and Dara Cali should thought Jenta Eglins in la Cupanome the hin when she shot and Ella and Tavella agus near vein Gaulish and we Berta Cushir around agus Tá and Rachel or Trace of Galore Trace Galore kicking a Sarah Hort so ni hey rud knew it though a of Nish Hogan the dish co-score Yenov is shot Cora Anord Agus crying a kiss Dolam Ni ha hugged in own Pharaoh and Tefir and Pointer Ach ni Hogan Farris Tochty and Pointer Ig Darren Day and say Shindir Imma Haran Posta Dolam to have no love Desha Cora Machach Begoni no Imma Tevistic Fe Hayan and Son Reach Brumite to the Tacht Agus Chukig Corker reached Deshella and so I Cleary Erin Day being and Son she trusted Lee here Cleary reached Gamaha kit. Kasu Manor Staffen so. Street Leahy. Mike Fennessy so. Just a gear of Begonin spa so I'm sure Dear made the new hole. Some dash in a Hogant. No shot. Mahoney for a Trasna Kehane reached. Nish Banha Anaheim Sherach and Son O'Leary. Tráchtairí Quirk, Brú Quirk, agus go Cluiche Ceannais Tangney Tráchtairí and Son Lisha Gus. Bhí Quirk adul sias ar ní roid agus. Tá sé anna fada amach an sin beag aní níos fuide an ceann déirnach go chuir sí Haran Trasna so tá Katie Quirk ábalt é seo a dhéanamh ach is ceann fear jacar é. Ó chuir siar ag a topic, Caribh limnach. Spás inis a limnach dena go má siad corbrú maitach an son Mothir an trocha ach beganín spás fuit inis go. Níl si hin sásta an kick a Hogant. Níl Fennessy sásta an kick a Hogant. An isis fuit ag an van cart. Ag an man cart, san ád cart ag an ón cart. Ach dio, cred enw ná, cred. Corher fúri. Corher the half an count sin. Agus am bhfuil deis eile chuna bheith acu in san cléthe seo tá bhí in san éon breise agus gachro dent Gerta Kirky on fine there to Spórt acu ach é curtha ar for real. Cluiche Ceannais glim nada bhfuil galore Genta go. Well, credit nu ná cred chur Quirk an count sin díreach ar yes agus ar fórí agus Genta chóntaach cén cluiche lig. Ach brú. Yeah, bhí an brú achar hí chuna an ceart a horta den winter UL freisin. Agus nuair a bhí an kick amach ag tastal bhuaigh siad é an or sin rinne connig amach é seo a bhilcanteach.
mí ar cuirc. No, bhí duine Oberto sa cór amach ach curtha ar yes. Yeah, bhí an ceart ag an réiteoirs Kilmhort, you know. Mí ar cuirc ach caig sin an léró de bhilcan drais. Sinné, chuig an réiteoir cúpnú mit breiste tócha ar seo, agus tucha mí denis. Mike Tangney. Oh, Tráchtairí an son agus deise corca. Tucha siad an níis, bhfuil cuirca stig níl mór an stig, há sé fenasi. Ach ní mór an spás a déine sí prab, an talamh began níos fearr an son ar an béhína. Ach, bhil sé sin, no, na marca tócha cé. Na marca céimena. Ní a bhéan an stig, bhí sí bhrúmáiteach an son a thorcha nach raibh. Bhí a gacrod déanta eici, you know, cas sí agus beidir seachas, you know, solo a há. Oh, Góntaach, well, gente góntaach an sa Cailíní limnach bhí an tála beidir ag deire bhí curca a tacht a ríist is a ríist ar a rácheann curtha díreach ar fóríil san nua déirnach ach be sé dána hásta sin a bharcha. Yes, is léir an na pictóí an seo tá siad ar bís leis an méid atá déanta bhí sé an nervhíiseach dó bheith go deire an sin bhí mé an taobhlína a chlostáil an seo ní raibh siad sásta leis an méid bhí a toirliú ar an borc agus you know, caffar rá mar eall ar curca có má tháinig siad a Rashes Jackson san cléthe bhí mar ceapa go méach cléthe den dá le ann agus sin mar a hála sé agus bhí deise curcaigh, you know, an breise ála go deire ach bhí ar cuirt leis an kick déirnach sin bhí go leor deisina acu fiú an san céad le ach, you know, could have a fair all to the UL don céad chuig an óméid an cléthe tá ceapa gur bíd an furin is fear bhí an mahin sin. They're Turgonic or Prab Saliro, the Vinau and Giderach, Kintes, Prab Saliro, the Horistach, of course, Magas Videsh, egg Corca Beder, Coola, I'm sure, well, Videsh, Limno, Homa, Coola, I'm sure, of Tashbon, Shake, Nachra, more on Defricht, either in Bauer and Shaw. In our era, Corca, Yenadar Gohuntach, Liana, and you hook more on Dash Hove, ach. The Channel Hunger from Son of Gadera, dear point one, either in Daw, Aaron and Son, the old Scott Limney, Trachton over Hoffman, yeah, Butch Hory. Chorn the Nov agus Láis na Hallscoil Corca ag pointe déag sinna méid. Yeah, rinne Corca ganahá in san Darla and sin Emma Cleary le score all in Cluiche a chur leis for leis marasí freigra ar comma. Bhí anna Darla a going an sin bhí uil ag brú an tosig bhí me ceapa go raibh siad chun cool aimimsú an seo ach marasí tréise chur ar fóréal agus bhí cúpla deisina mar sin acu in san Darla cúpla kicks ar aimimsethe acu a caafar ará go raibh Corca go bhd níos fearr in san Darla sin bhí deisina acu féin ar coolla á comma cúpla kicks ar an chuní de chur Rashes Jackson san cléthe agus bhí cuirt códán séar a gacóir go bhórsí an líróid bhí deis ann agus you know seans go raibh coolla le fáil an seo an praba sin thóla sé an méid sin orintanta go thóra in san Darla ach taréis sé sinna dhéanamh tháinig sí arás agus chuir sí an ceann seo thar an trasán bhí sí ionach ar fad agus mí áthaí a bheith an taobh mí ceart agus Rosie Landers sábháil ionach an sin bhí si faoi bhrú míltnach leis na kickanna amach ach rinne sí sábháil ionach Glóró maithení freisin bhú si sé ar chlór an scór bhí si go maith tríd an cléthe ar fad agus a rís an kicks ar tháinig sé is Jack an posta chun puinte a bhána ágáil agus seo an céan déirnach go bhí againn ar fóréal ar yes agus anna mí ar cuirc. You know, bhí sé ionach agus roiint in himróí ar fad go híntaach in san cléthe sin. Yeah, well, UL, yin siad an damáistealaigh sa chiad a cúpa nómad nar dhéana stólam gur bhór tangin na scóir ar fad leis de 7 nómad ceithre fointe fuite cé bhíidir 8 nómad a bhíidir 8 gúlaín gan éon scór ag Corca iníag haimpil den nómad nach chun san dairí grodaí nuair bhíon breis go tháinig Corca amach bhíidir anna láidir ag na gaotha agus tháirna an rud dír céannas tarna lech chomá. Ach dochar le creúnt nach raibh cóscór ann ar leid bhí sé tiltte beidir ag Corca neomh mar chuidirteach sáirtha spántas Trachtána. Yeah, gá faointe ag limnach in san Darla an sin, you know, caafar smuoine bhar sin freisin tá an Darla sin taréis sé bheith ionach do Corca agus fiú leis an bua a bhí acu in dhé, you know, beidir gur thóg sé sin beag an íon astú ag imirtana ag DCU, you know, bhí gach aine ceapa beidir go méach an bua ag DCU leis na himróí go léir atá ag imirtló
ach chun creidún de horta Corcaigh agus an fuirin banistíocht má sin atá acu rinne siad an job agus beidir go raibh UL a ceapa go méid se seo níos éasca orthú aniu agus mullamse Corcaigh agus an taspáintas a thug siad go háirithe in san dara lei sin. Bhí ar anamh agus anna chróálach an sanna go dtéire go háir leis na deisina úntacha bhí duine mud fáca cheap mar go raibh an ceann imethe ó chalíní limnach ach leanadar ortha agus dhéon go húntaach. So raimid dín cornanis sin teangní í brasásta de héin. Isise mar captain na fórna á captain ná an áíire Rosie Ambrose an mar idir sé chumá ach si fina teangní ó Beaufort ag gunta chéirí a raig chun an corn a bhhacansá do bhaint fu an mí. Tá sé ionteach ní raibh sé ann le gábhlín an deire seachtain na seo agus is féile olmhór Peile do fel na man agus tá míhall nátain ann chun an chun a bhrunne fin na teangní an sin. Tá sé ionteach a bheith arás agus fiú do chalíní atá sa tríú bhlín in san ollscoil seo an céad bhlín dómh a bheith ag an deire seachtain na seo. So is ócáid ionteach mhór dómh son dá clubbanna dá chundé agus dá clúnta ar fad. Sinné, job má genta glimnach chumá iad sanna bhóig den ódhéarnach de tarrách ag gur cúpla bliain ó hinna bhí ann inis agus Corca caithmid dul sé go dtí 2012 den ódhéarnach go bhfuil Corca agus beag ortha frach ach tupa siad a ríist chud ar an óg ní lech chalín amháin thar fethe stónam ar an Corcaí so anna chuid ó sa ggóirmach. So feh leis an bronna Tráchtairí chalíní an hásta agus iad a fidhhair mus Tráchtairí. Cín sib na cineadach an son agus céad chud jochar sa bhí se agus is tócha smaoinmh siar chumá tús an tairna leach an son agus tús an chiad leach a bhfuil glimnach an cléthe seo go háir an chiad cúpanúmad agus an son há ar mach sa tairna leach bhí mar cappa goach deisiúntacha Corca beidir cúpa cúláil agus an bhaoch nó a chamáidir sellh ní róide agus bhuidir anna chud scóir nach chumá san an tús an tairna leach. An cúpla nóid sin ag tús an cléthe luamar tá teangní thuas an chun an chur na ghlacha cumach na scóirna sin a daimsigh si sin an difriocht idir na fána ag go deire ní raibh Corcaigh gan an daile leis go luair in san cléthe thug sé go dtí an brise uisce arthú tucht a déir agus rudí a ahrú beagán agus is dócha sin an difriocht idir na fána ag deire an lei. Sin é ról chap déin dentacha bhór sin na scóirna stig a ríist stódam an ceir foiointe sin a bhór teangní Tráchtairí go bhleistigh de seaachnúmad agus san stocha go rathir an róilde chamáid si sellh ní róide bhí tháinig sé amachtaí le fórca fiúna go deire bhí si hir ar an lína chóil. Sin bhí si hir an sin na ggéirí an cosanta dhéanamh agus fiúna na himróirí a tháinig agus teach do UL freisin bhí an bíonn se an láidir acu agus rinne sé sin difriocht go háirithe trééis an cléthe a bheith imarthe acu inné freisin. Nuair hagan imróir nua is teachatá lán le ré agus lán le foiinemh déanann sé difriocht de fórna go háirithe leis na caníla go martá sé agus nuair a bhíon sellh na léróide cotápaigh cotábhachtach. Dhéann si go húntaach nuan chumá tháina siúteach an son chun gur immer nuan an ag bert trafór le inné agus í gimmar sin neomh agus tháina siisisteach chumá de cóigur eile a tháina isteach stódam section agus óróir an son scóignú me déirnach ginder difriocht a ríist Corca mí átha bhí cuirtíoch go húntaach íon si go húntaach inné chuúd agus pointe scóráilte ché agus íon si go maitha neomh chumá 3 pointe agus beáin croálach gur chaid siach ar níoch déirnach cé gur immer si cóntaach sin Stolen beidir nílam cíntainna ba tá ceappa gur bhfuil beidir le marthe búta eici an sin ban clé an bhfuil is tábhachtí búta ag limnach. Sin é sa sin teangní í sást an son me chun í chrothóir Yoplait Tráchtairí jobh a siad a feiscin son na mós i cheo agus a droch aimtrúgus na droch míle chu a feiscin. So sin é beag Tráchtairí ó limnach anna hásta a nach tanéad mór maiteach ag ollscoil limnaí Tráchtairí jobh agus speisiad anna hásta ó réidir fidhhaire. Okay, so sin é bhhainge
óbhdátí chóm ní bhgéin rodón maic going faríir sin é bhhainge bhádam buíochsáile Sorcha taobh an sa agus gatainine in sa bhein agus thuastaire ar na cameras fair play róh gur míle maith agah sochta bheith Tráchtairí agus dín chiaad ar